La débâcle. Souvenir du printemps de 1865. Avril. Aimable avril, que ton haleine est pure, que de charme nouveau je trouve en son murmure. Quand elle enfle ma voix et berce mon esquif, quand elle fait frémir le ruisseau fugitif, quand elle vient jouer dans la chauve ramure, secouer sur mon cou ma longue chevelure, ou rafraîchir mon front mouillé par le travail. Ton soleil est chaud, il consume l'émail, dont l'hiver recouvrait nos champs et notre fleuve, et redonne à nos prés une parure neuve. Il ramène l'amour et l'oiseau sous nos cieux, il rend nos forêts leur cœur mélodieux, il emplit les rameaux d'une sève abondante, le cœur des jeunes gens d'une vigueur ardente. Avril, avril, ton souffle plein de volupté, tes matins et tes soirs, au beau mois enchanté, naissent dans l'harmonie les flots de lumière. Avril, c'est toi qui viens égayer la chaumière, dont la bise d'hiver attristait le foyer. C'est toi qui fais encore, sous ton souffle ondoyer, quand tes fûts ont fondu leurs cristaux immobiles, les flots du Saint-Laurent redevenus dociles. Hâte-toi, moi d'amour, que je cueille une fleur, la première des bois, la plus fraîche en couleur, pour orner les cheveux de ma jeune Henriette. Hâte-toi, que je berce en ma barque coquette, sur les vagues d'azur du fleuve paresseux, celle qu'on fait rougir mes pudiques aveux. Ainsi chantait un jour, d'une voix douce et fière, sous les bois sans ombrage, au bord du lac Saint-Pierre, un fils du Saint-Laurent, un barde jeune et bon, doué du plus fatal mais du plus noble don. Et, pendant qu'il chantait, son œil mélancolique suivait, dans le lointain, une scène magique. C'était le fleuve aimé qui, las d'être captif, s'agitait dans son lit comme un coursier rétif, secouait le fardeau de ses glaces massives, en éclats scintillants les poussait vers ses rives, et les broyait ensemble avec autant de bruit qu'en fait, à son réveil, un volcan dans la nuit. Les paysans heureux, pour mieux voir le spectacle qu'offrait ce printemps-là la tardive débâcle, jusqu'au bord des eaux venaient de toutes parts, et par des cris joyeux saluaient le départ de ces bancs de cristal dont l'attitude altière avait voulu braver la saison printanière. On voyait accourir la troupe des enfants, jetant dans le ciel pur 1000 cris triomphants. Les cheveux enchaînés sous de molles résilles, on voyait accourir les seins des jeunes filles, en corsage d'indienne, en modeste jupon. Leur bouche prodiguait des sourires fripons, et leur voix frappait l'air de notes argentines. Elles semblaient ainsi de joyeuses ondines que le printemps rendait à leurs limpides eaux, et qui cherchaient leur grotte au milieu des roseaux. Mais quelle est cette vierge à l'air doux et candide, qui laisse sa compagne et va, d'un pas timide, s'asseoir sur le vieux tronc d'un orme renversé? De quel touchant espoir son cœur est-il bercé? Quelle peine nouvelle ou quelle inquiétude lui font, quand tout est gai, chercher la solitude? La joie et la douleur n'aiment guère le bruit. Son regard, attaché sur la glace qui fuit, de temps en temps se lève et se porte à la rive, plein d'un trouble charmant et d'une ardeur craintive. Quel est l'objet aimé dont le charme puissant peut enchaîner ainsi ce regard ravissant? Est-ce donc toi, Damas? Est-ce donc toi, poète? Celle qui t'attend, est-ce ton Henriette? Ah ouais, car je te vois, le front tout radieux, diriger, moins rêveur, ta course vers les lieux où la fille des champs est assise plaintive. En te voyant venir, ton amante attentive, abaisser son beau front où montait la rougeur, abaisser ses cils d'or et son grand œil songeur. Pendant que jusqu'au loin les glaces ébranlées s'agitent sourdement sur les ondes gonflées, pendant que sur les bords les timides échos disent les chants du ciel et la clameur des flots, comme deux jeunes fleurs épanchent leur dictame, en secret les amants vont épancher leur âme. Ils disent en riant leurs soins un peu jaloux, échangent de nouveau les serments les plus doux, et se sentent plus forts pour l'heure de l'épreuve.
les parfums de la brise et l'aspect du grand fleuve, la pureté des airs, les murmures, les chants, les rayons du soleil qui dansent sur les champs, les bruits qui tout à coup succèdent au silence, cette étrange vigueur et cette effervescence qui circulent partout, venant tout ranimer, redoublent dans leur cœur la puissance d'aimer. Et la terre à leurs yeux paraît bien rétrécie. Ils n'auront pas assez pour s'aimer de la vie. Ils sentent quelque chose au fond de tant d'amour qui ne peut leur donner le terrestre séjour. Leurs regards confondus se remplissent de larmes. Ils se trouvent heureux et des mots pleins de charme s'échappent de leur bouche avec de longs soupirs. Hélas, pourquoi faut-il qu'au milieu des plaisirs, il se glisse souvent une pensée amère? Est-ce pour avertir que tout est éphémère, que rien ne doit durer dans ces mondes flottants, que tout passe bien vite, et nous en même temps? Henriette, disait le sensible poète, ton amour est ma vie, et pourtant je regrette de t'avoir inspiré de si suaves feux. Je regrette le jour où mes chastes aveux ont fait naître soudain des roses sur ta joue. Je t'aime comme alors, et plus, je te l'avoue. Mais que sert de s'aimer si l'on ne peut s'unir, si le prêtre de Dieu ne doit pas nous bénir? Je suis bien pauvre, hélas, et mon cœur désespère de te voir volontiers partager ma misère. Mon lutte, ô mon ami, est mon unique bien. Le monde aime méchant, mais ne me donne rien. Je ne ramperai pas, d'ailleurs, devant un trône. Je ne chanterai point pour une ville au monde. Et j'aime mieux rester à jamais indigent que de vendre, ma lyre une pièce d'argent. Par quel chagrin, Damas, ton âme est-elle étreinte? Pourquoi me blesses-tu par une injuste crainte? Partager ton destin, être pauvre avec toi, n'est-ce pas, ô Damas, mon seul désir à moi? Alors n'apporte souvent qu'un bonheur bien futile, l'amour et la vertu le donnent moins fragile. Mais pourrais-je chanter si je te vois souffrir? Mes accords désolés devront bientôt mourir. Oh, j'unirai ma voix à ton accent suprême, et le monde dira qu'on pleure, mais qu'on aime. Qui parle par la bouche, au charme de mon cœur? De tous mes vains discours, ton amour est vainqueur. Je craignais de trouver ton âme résignée, et par un autre amour peut-être dominée. Tu me blesses, Damas, par ce cruel soupçon. Tribule est riche et laid, c'est un méchant garçon. Il insulte l'église et méprise le prêtre. Son cœur est plein de fiel et son bras est bien traître. La vengeance a pour lui les attraits les plus doux. Et s'il aime quelqu'un, il est sombre et jaloux. Pardonne à ton ami, ma sensible Henriette. Tu m'aimes, je le sais, d'une amitié parfaite. Mais regarde là-bas cet énorme rempart que forment les glaçons emportés au hasard. On dirait qu'un géant les entasse avec rage pour détourner le fleuve et noyer son rivage. Quel bruit, quelle clameur et quel rugissement, quel choc et quel éclat, quel vif scintillement. Le soleil fait pleuvoir de ces informes glaces. Comme on voit se dresser leur immense surface, et le fleuve profond s'arrête épouvanté. On dirait qu'à sa source, il remonte irrité. Son flot sombre et grandeur jusqu'à nos pieds s'élance. Il couvre le rivage, il s'avance, il s'avance. Adieu, mon Henriette, adieu, pardonne-moi. Je vais joindre ma mère et calmer son effroi. Saint-Laurent, Saint-Laurent, ô superbe rivière, as-tu donc plus assez, pour ton onde si fière, du lit que Dieu lui-même a voulu te creuser? Pourquoi, fleuve orgueilleux, sur ton rivage osé, jeter, comme un linceul, l'écume de ta lame? Es-tu donc aussi, toi, pris du désir infâme, d'agrandir ton royaume en volant tes voisins? Depuis quand ces verts prés, ces riants jardins, sont-ils donc devenus comme une urne profonde, où peut insolemment se dérouler ton onde? Pourquoi ta voix grossit, a-t-elle tant d'horreur, et pourquoi ton aspect répand-il la terreur? Cette heure de paix profonde et d'allégresse pure, qu'on voyait rayonner sur la brune figure de tous les paysans réunis près des eaux, s'effaça tout à coup aux pensées des fléaux,
que pouvaient apporter les ondes déchaînées. La gaieté déserta leurs âmes consternées. Ils quittèrent en foule et précipitamment le rivage où montait le terrible élément. Quand Damas, pour aller vers sa mère inquiète, eut laissé sur l'ormeau la fidèle Henriette, elle resta pensive en face du tableau, qui s'ouvrait devant elle étrange autant que beau. Elle entendait encore dans son âme attendrie vibrer de son amant la voix noble et chérie. Bien vite cependant le tumulte et les cris que poussent jusqu'au ciel les paysans surpris l'arrachent aux douceurs de son aimable rêve. En voyant que tout fuit, honteuse, elle se lève et tourne promptement ses pas vers la maison. Mais voici que soudain, à travers un buisson, jeté comme un rideau derrière le tronc d'orme, elle voit s'avancer une face difforme, dont les yeux dilatés flambent d'un feu jaloux. Elle n'entend qu'un mot. Malheur, malheur à vous, qui lui jette au hasard une bouche en grimace, pendant qu'un long poing crispé se lève et la menace. Tribule, tribule, dit-elle, ô monstre, laisse-moi. Et rapide elle fuit toute pâle d'effroi. Quel spectacle inouï, quel désordre, quel trouble. Tout s'agite partout, le tumulte redouble. Les braves paysans, émus, épouvantés, en implorant le ciel, courent de tous côtés. Les uns laissent déjà leur maison peu solide, emportant avec eux, dans leur fuite rapide, tous les objets divers qu'ils ont d'abord trouvés, et cherchent un refuge au lieu plus élevé. Les autres, moins craintifs, à cette heure suprême, attendent leur destin dans leur demeure même. La mansarde leur offre un gîte bien étroit. Ils n'en pourront bientôt sortir que par le toit. Mais plutôt que de fuir, ils en font leur asile. On sort de leur étable et l'on mène à la file, par des chemins nouveaux, sur le haut du fenil, les bêtes que menace un imminent péril. On entend le cheval qui hennit et piétine, et le bœuf paresseux qui beugle et se mutine. Les coqs battent de l'aile et chantent follement. Les chiens, flairant le sol, hurlent sinistrement. La jeune fille en pleurs jette une plainte amère, et l'enfant étonné se cramponne à sa mère. Le spectacle est navrant. Les banquises là-bas s'accumulent toujours avec un sourd fracas. Et le fleuve gonflé sur ses rives fécondes, implacable, rejette avec fureur ses ondes. Les champs sont engloutis sous des torrents nouveaux. Les arbres sans feuillage, levant leurs rameaux, au-dessus de ce lac aux flots rapides et sombres, ressemblent au vaisseau qui perd sa voile et sombre. Comme après un naufrage, étendu sur les mers, flotte, au gré des vents, mille débris divers. Ainsi flottent partout, dans l'immense prairie, mille objets emportés par le fleuve en furie, et le soleil répand, comme en signe d'adieu, sur ce tableau lugubre, un long sillon de feu. Quel calme tout à coup règne dans la nature. Pas un seul chant d'oiseau, pas un léger murmure. Au loin, les bancs de glace, immobiles, pressés, semblent d'immenses rocs, l'un sur l'autre entassés. Les eaux ne montent plus, le fleuve se repose. Est-il donc effrayé des souffrances qu'il cause, ou se repose-t-il dans un profond sommeil? Pour mieux recommencer la lutte à son réveil, dans les prés, au-dessus de ces vagues étranges, on ne voit s'élever que les combles des granges, où tremblent, confondus, les divers animaux, que les fêtes pelées des pommiers, des ormeaux, et que les guipignons des maisonnettes blanches. Des canots effilés, ou des radeaux de planches, aux fenêtres des toits demeurent amarrés. C'est le dernier asile où viendront éplorer les pauvres paysans chassés de leur demeure. Et sur la nappe humide, on voit fuir à toute heure, au bruit de l'aviron qui plonge dans les flots, d'une maison à l'autre un de ces longs canaux. Mais quelle est donc, là-bas, cette fière nacelle qui semble se courber sur l'onde qui ruisselle? Quel est ce couple heureux qui se parle d'amour sur l'élément perfide et sous les feux du jour? C'est le barde rustique avec son Henriette. Aimez-vous, aimez-vous. Nulle voix indiscrète au vent ne jettera vos propos amoureux. Enfin,
Face du malheur, enfant, soyez heureux. L'amour est plus puissant, entouré de ruines. La souffrance et l'amour font les âmes divines. Aimez-vous, aimez-vous. Le bonheur d'où enfant est infidèle, hélas, comme les flots mouvants. Ô soleil paresseux, tu caches ta lumière et tu n'as pas fini ta course journalière. As-tu donc te coucher comme un vieux pèlerin qui ne peut, s'endormir, achever son chemin? Pourquoi ce voile noir dont tu couvres ta face? Ce regard qui languit, ce rayon qui s'efface? Pourquoi ton front brillant s'est-il donc obscurci, et ton orbe orgueilleux tout à coup rétréci? Naguère, en descendant derrière nos montagnes, tu souriais encore nos fraîches campagnes. Tu ranimais nos bois par ta douce chaleur et rendais à nos prés leur charmante couleur. Ô soleil paresseux, la terre est belle encore, quand ton joyeux reflet l'illuminait l'adore. Ne te hâte pas tant de prendre ton sommeil, vers celui jusqu'au soir ton feu pur et vermeil. Chasse au loin devant toi cette nuit au flanc sombre, qui monte à l'horizon comme un spectre dans l'ombre. Et toi ne souffle pas, fraîche brise du soir, si les flots à ta voix venaient à s'émouvoir, si ton souffle agitait cette nappe mobile, qui recouvre partout notre rive fertile, quels seraient nos malheurs, quel serait notre deuil? Ah, nos chants deviendraient un immense cercueil. Le soleil, dérobé par un épais nuage, a laissé, sur les eaux qui couvrent le rivage, s'étendre par degrés de ténébreux sillons. Dans les cieux grisonnants, quelques pâles rayons, s'ouvrant en éventail, s'échappent de la nuit. Il présage qu'un vent, sur la campagne nue, va s'élever bientôt, violent, furieux. Le front des paysans devient plus soucieux. Leur cœur, saisi d'effroi, bat avec violence. Que les époux consternés échangent en silence un regard où la crainte est mêlée à l'amour. Les mères, les enfants s'en viennent, tour à tour, s'agenouiller en pleurs devant la sainte image, de celle dont la voix dissipe tout orage. Ô Vierge, disent-ils, nous espérons en vous. Nous sommes vos enfants vierges, secourez-nous. Déjà l'ombre du ciel plane, le jour baisse vite. Sous la laine du vent, déjà l'onde s'agite. Les flots après les flots s'avancent menaçants, déracinent les troncs des arbres frémissants, emportent au hasard les débris des clôtures et se heurtent au toit avec de longs murmures. Ô rivages aimés, naguère si joyeux, quel aspect désolant vous offrez à nos yeux. Vous avez dépouillé vos vêtements de fête, et le printemps n'a pas couronné votre tête. Vous êtes devenu pareil au lit profond, où s'élance écumeux un fleuve vagabond. La nuit, voici la nuit, le front ceint de ténèbres, la nuit avec des voix, des murmures funèbres. J'entends de longs soupirs, de rauques hurlements, j'entends d'étranges bruits, d'affreux gémissements, des plaintes, des clameurs qui montent jusqu'aux nues, des espoirs inouïs, angoisses inconnues, voix d'hommes effrayés appelant au secours, voix de femmes pleurant les fruits de leurs amours, jeunes filles qui étouffent une terreur amère, petits enfants en pleurs qui demandent leur mère, cris divers d'animaux qui pressentent la mort, vent qui souffle toujours et de plus en plus fort, sourd murmure des flots qui s'agitent et roulent, lugubre craquement des maisons qui s'écroulent. Tout se plaint, tout gémit dans les ombres du soir, tout n'est partout, hélas, que mort ou désespoir. Ô nuit pleine d'horreur, ô nuit épouvantable, lève ton voile noir et ton ombre implacable. Laisse-nous contempler ces désastres nouveaux. Quels flots bondissent, là, comme de blancs troupeaux. Quels flots tumultueux, au souffle des tempêtes, agitent, en hurlant, leurs écumeuses crêtes. Comme des pins altiers tourmentés par le vent, agitent les rameaux de leurs fêtes mouvants. Ils mordent les lambris des maisons et des granges, à leur choc répété des voix, des cris étranges, comme de sourds échos, répondent tristement.
Voyez-vous, voyez-vous sur le sombre élément, ce toit démantelé qui s'éloigne et vacille. Il berce sur l'abîme une pauvre famille qui demande à grands cris un secours trop tardif. Entendez-vous, là-bas, cet autre accent plaintif? C'est le suprême adieu d'une mère éplorée à son fidèle époux, à sa fille adorée. Trop faible pour laisser sa couche de douleur, elle commande aux siens d'échapper au malheur qu'elle ne peut, hélas, éviter elle-même. Rien ne doit la sauver de ce danger extrême. Elle voit devant elle une effroyable mort, mais s'occupe d'eux seuls et tremble pour leur sort. L'eau s'élève avec bruit vers son lit solitaire, comme le sable autour d'un tombeau qu'on enterre. Déjà le toit frémit, s'incline et, sur les flots, s'écroule en étouffant ses suprêmes sanglots. Là-bas, là-bas, au ciel, qui lutte dans les ombres, quels sont de toutes parts, quels sont ces groupes sombres qui se tiennent noués au faîte des ormeaux, qui, noyés à demi, cramponnés aux rameaux, se ballottent au gré de la bise et des lames. Des vieillards décrépits et d'adorables femmes, des vierges à l'œil pur et de faibles enfants, ont confié leur jour à ces gîtes mouvants. Ici l'arbre chargé d'une masse trop lourde s'incline lentement, pousse une plainte sourde et rend les malheureux à l'abîme obscurci. Là, c'est un faible enfant que, de son sein transi, laisse tomber, hélas, une mère épuisée. Plus loin, un vieillard dont la main s'est brisée, en serrant les rameaux d'un sonnelier noueux, replonge dans les flots son crâne sans cheveux. Où vont-ils? Où vont-ils sur la mer furibonde? Ces canaux vacillants et tout remplis de monde. Ce n'est plus au refrain des joyeuses chansons que dans les flots obscurs plongent les avirons. C'est au bruit des sanglots et des plaintes funèbres. Où vont ces malheureux au milieu des ténèbres? Ne vont-ils pas bientôt se heurter à l'écueil? N'auront-ils pas aussi les ondes pour cercueil? Ô ciel, protège-les, c'est assez de victimes. Referme, Dieu puissant, ces horribles abîmes que ton bras redoutable a laissés s'entr'ouvrir et que l'on voit encore ces rives refleurir. Ô prière inutile, en vain ma voix implore, il faut une victime encore. Ô Damas, réponds, où donc es-tu? Que devient ton amour? Que devient ta vertu? Ton esprit égaré rêve-t-il d'harmonie? Damas, n'entends-tu pas un râle d'agonie, une plaintive voix qui va s'affaiblissant? N'entends-tu pas, Damas, un adieu saisissant, que l'orage qui passe emporte sur son aile, que berce sur son sein la vague solennelle? Ne vois-tu point ses bras qui se lèvent vers toi, ses regards suppliants, pleins d'amour et d'effroi, que plonge dans la nuit une vierge mourante? Pauvre Damas, c'est elle ta tendre amante, qui se débat en vain et, par un long effort, s'épuise à repousser l'étreinte de la mort. Mais si tu n'entends pas sa douloureuse plainte, un autre la comprend. Seul il vogue sans crainte, au milieu des débris qui flottent sur les eaux. Il aime la tempête et rit de ces fléaux qui vont anéantir les paysans superbes. Leurs bouches n'auront plus pour lui de mois herbes. Au bord de son canot, il allume un fanal et s'avance en chantant un couplet infernal. En face de la mort, la vierge malheureuse a saisi cependant d'une main vigoureuse la branche d'un pommier qu'elle-même a planté. Elle soutient ainsi sur le gouffre irrité son visage souffrant, sa chevelure blonde, que chaque brise incline et chaque flot inonde. De temps en temps, sa voix s'élève dans les airs, mais nul ne veut répondre à ses sanglots amers. Est-ce une illusion? Une barque s'avance. Son humble proue infernale se balance. La Vierge sent l'espoir renaître dans son cœur. Elle s'attache à l'arbre avec plus de vigueur, de crainte de périr tout près d'être sauvée. La voilà, la barque est arrivée. Mais quel démon la guide? Il ouvre un œil brutal et sa bouche prodigue un rire qui fait mal. Alors, dans sa terreur, Henriette s'écrie:
Oh, Tribule, sauve-moi, je t'en prie. Et Tribule la regarde avec un air moqueur. Et son œil se remplit d'une fauve lueur à la pâle clarté du fanal qui scintille. Par pitié, sauve-moi, reprend la jeune fille. Son bras fatigué glisse sur le rameau. Toujours silencieux, son infâme bourreau voit sur l'arbre agiter sa main blanche qui glisse et, dans son cœur pervers, jouer de son complice. Tribule, pour Dieu, je péris. Et le monstre est muet, et l'étrange souris, qui fait épanouir sa figure damnée, répond seul aux sanglots de cet infortuné. Il voit les flots émus soulever ses cheveux. Il voit se tordre en vain ses bras purs et nerveux. Il voit sa main étreindre, avec douleur et force, la branche qui frémit et dont la rude écorce déchire et fait saigner à chaque instant ses doigts. La Vierge s'affaiblit et sa bouche est sans voix. Ses regards effarés se couvrent de nuages. Son esprit voit flotter de sinistres images. Et le monstre impassible est là qui rit toujours. Pouvant la sauver, il la laisse sans secours. Et la regarde encore d'un œil sinistre et fauve. « Jure d'être à moi seul, dit-il, et je te sauve. » La Vierge qui se noie, en entendant ces mots, par un suprême effort élève sur les flots son front pâle et glacé d'où la vague ruisselle. On voit se ranimer une vive étincelle en ce regard mourant qui semblait ne plus voir. Elle est charmante encore malgré le désespoir qui contracte et flétrit sa figure étonnée. « Misérable !» dit-elle, et sa voix indignée dans l'écume des flots va se perdre et mourir. Ses doigts endoloris commencent à s'ouvrir. Sa main n'a plus de force. Elle glisse. Jure, dit le démon, je finis ton supplice. Tout est sourd à savoir le vent qui gémit. Mais la main de la Vierge étreint l'arbre et frémit. C'est le terme fatal d'une lutte effrayante. Une forme légère, indécise, ondoyante, se berce au gré des flots, des vents impétueux. Une main entr'ouverte, un bras voluptueux, s'élève par instant au-dessus de l'abîme. Mais bientôt tout s'efface. Il ne reste qu'un crime. Le barbare Tribule, sans bruit, s'éloigne alors et vogue poursuivi par un sombre remords. Oh Damas, laisse pleurer ton âme. Elle n'est plus déjà cette adorable femme dont la vertu touchante et le naissant amour payaient tes chastes feux d'un si tendre retour. La mort a moissonné, dès l'aube de son âge, la plus charmante fleur de ton joli visage. N'éveille plus les bois par tes chants réjouis. Tes projets de bonheur se sont évanouis, comme un songe au réveil et comme une fumée. Ne la demande plus ta jeune bien-aimée. Son corps charmant et pur gît au fond du torrent. Elle a tourné vers toi son regard expirant. Elle t'a demandé dans une humble prière, et seul un homme impur, un monstre au cœur de pierre, est venu souriant pour l'avoir expiré. Le lâche, le pervers, il pouvait espérer, en lui portant secours à cette heure suprême, te ravir à jamais celle que ton cœur aime. Mais, détestant l'infâme fidèle à sa foi, il aima mieux mourir que de vivre sans toi. Juin répand sur nos bords les fleurs de sa corbeille. De suaves accents, dès que le jour s'éveille, font retentir au loin nos bois mystérieux. Sur les sillons fumants, les insectes joyeux se hâtent à poursuivre une facile proie. Le papillon doré tend ses ailes de soie et danse tout le jour dans un rayon de feu. Le vaste Saint-Laurent déroule son flot bleu qui vient mourir sans bruit sur les bords du rivage. L'air est plein de parfums, le ciel est sans orage, mais rien n'est beau pour moi, car tout espoir est vain. Je voudrais que le jour n'eût plus de lendemain. Ceux qui m'aimaient le plus m'ont laissé sur la terre, achevé, triste et seul, mon chemin solitaire. Je cherche autour de moi les êtres regrettés
que le ciel, en un jour, hélas, m'a tout ôté. Partout je n'aperçois que ruines, désastres. La nuit est dans mon âme et mon ciel est sans astre. Ô rivage chéri, où sont ces toits riants qui naguère brillaient au milieu de vos champs, pareils à des rubis au bord d'un diadème? Pourquoi vois-je partout la face morne et blême de quelques malheureux qui pleurent comme moi? L'aspect de l'avenir me fait trembler d'effroi. Roule, ô beau Saint-Laurent, roule calme et tranquille. Viens caresser nos bords de ta lame docile. Ta vengeance est parfaite, ô fleuve souverain. Mais réponds à ma plainte et redis mon chagrin. Murmure, comme moi dans ma douleur amère, le nom de mon ami, le nom de ma mère. Et quand je vais prier sur leurs humbles tombeaux, unis à mes accents le doux bruit de tes eaux. Ainsi chantait Damas, et sa muse plaintive, sa muse attendrissait les échos de la rive. Et puis, de temps en temps, deux noms mélodieux s'échappaient de sa lèvre et montaient vers les cieux.